थरायहान बकं मस्तेन yang hangke थरायहान belai bazar khlaijak thok serjakta yang hangke Mwiya chakhwi oje belai pura bahi motom tongkha nugi se khutei kalai ting tongkha saya sin sekangse asake sanam sumanta Mwiya wate phenan bagi nokha songni tongkha mas din sama ni bahu yok tong ha din mangam sunam tata Sentau Lechok khagi salai nai iko kurum kutum ke yang hero rok phelejak yang gangkai babiji Tahu, mau ke apa? Tan hum sana, sodar. Aku apa nak khakgwi soha? Pura kesang tongkana sakani iko. Lechok buta. Tini paisina. Asyik nak kena kau, boleh ya? Londa. Ama bising lo khosai na de. Iko kahma khosubla. Pa. He. Habis semua sungai. Kok. Aku mau ngalor Tiba-tiba kena kotor tu pilih. Aisyah, tolan na. Tam sa thai bir ma. Kisi ja her ta sibur balti ra kabang makan no. Deseng tahu, ya. Satu gambar kita. Ya suksa lagi na. Yang mana gede? Nang itu. Kokborok bagi kira. Kokborok na bagi kira lagi. Apa dah? Kokborok lagi na. Kokborok. Thaga no thaga do. Kokborok na tolan ni khlai. Lihat saya mas mat sama. Ini mah banyak punya. Nak siap tak? Sabai mani yogolo serapsa nobusing hawi nai kokborok salai tongkha watai bo phai tongkha ka ba nobusing hablai kata Thang sini po bazai soi ko Lechok tija. Lechok ten nung Lechok. Naga diksa. Ang mo thang na dis po na. Tam jenis purnai banang ke. Nun khasna. Bei tong phita saria. Dis po na di ang po. Dari sunai banang. Tam thanam sungko ba. Tabo hangkai wak sana thangi nei mani abo se satung tongjong man bagi oiso goi rok jokta no tuyo satung komni da tongkha no o koyekdin oko mama no hakara puro mama ni rang bai wak samasa rina ni ne paina lekha mama ni mungoi seng rilainai haita hangkai bahai nangjak kya mama ni waksa comment ke sana tapok di sengke to belena hamjaka hangkai mama ni bin babu
hamjakha boni mungui rilainai chwng. Guys watui faina nai tongkha china yang uko nokha rok sombai mani nokha rok kosom kosom wngfaibai kha taisinpro waisa nokha kosom wngui se sarika pura hor hai khe monakha pura thik khe uko thaisok bufang rok nobar simandar tei thaisok bwthai rok kwrai bai suka iko.